Hoda hamkraini samungno yago twiwi Bru Socio Culture Organization kaisa kokthumani kuthumung khlaikha September talni 13 salmario Korbuk region Gumoti hangkorni bwkhaktwi. Bru Socio Culture Organization rok COVID-19 ni jorao phano social distance narwgwino field 24 haste beremni hojagri tel painai hwnwi sakha a salo. Abono karwi Bru customary law tei Bru displaced people rokno twibo kaisa press meet khlaikha. Mothani adongrok sakha, taklai 2020 bisio bo field 24 haste beremni hojagri tel wngnai Bru Socio Culture Organization ni bwkhaktwi. Abono karwi Bru Socio Culture Organization mothani bwkhaktwi Bru displaced people rokno dakti dakti khlai jai khainani bagwi haste haphangno koikha tei Bru Sangrama motha nobo sakha dakti khlaiwi customary law no twi jai khainani bagwi. Paithakni no tini chwng oro press meet ma khlaikha. Tini bai khe chwng nukha salnwi 12 ebong 13 September 2020 Korbuk Panjiham BRC hall o chwng chini Bru development activities no twiwi onek kokma ma salaiha. Oro chwng koyekta point tini ro chwng salaiye ro action plan la. Ek number wngkha oro chini Hojagri Festival 2020 Korbuk Mohma Kau state level Hojagri. Abo chwng ro Korbuk no khenai. Tobe proti bosoro jebhabe khe phaio, abo dei kheno chwng taklaio khemaiya. Mani khe COVID-19 ni bagwi chwng social distance no maintain khaiye taklai chwng rono celebration program khenai. Festival wng siya celebration program chwng ro Korbuk o khenai. Dui number ha Bru census chini Bru bwsa jora to abono chwng bwskang 30 March 2021 o sara Tripura Bru bwsa tongo abono census complete khe Central Committee no joma ridi ye joto region no saklaiya. Tin number ha Bru displaced people totha Mizoram ni phainai chini takhuk bukhuk rok borok no central government, state government, Mizoram government je salaimung mutabek, chukti mutabek, abono borok no proti poribar no forest patta ROFR Act mutabek patta riye daidi daidi borok no settle khe man bo pandal chwng sorkar ni o kabujago. Aboni khe char number point ro Bru customary law no twiye Bru customary law 2018 o ADC o je pass wng phaimo, abono twiye sorkari bhabe Tribal Welfare Department, PTG Department bai khe thangnai 10 ebong 11 tarikh o bono jekhane jekhane bhul tongmo abono correction khe paidi hingya khe sara Tripura ni jara chudri rok, bugra rok, aboni khe je sinai nungnai rok, borok aro o Agartala o thunglaiha, correction ko khelaiha, aboni khe tabo chini PTG doptor ni director sir bo bono advertise ko kheha, ta opo chini sujuk tongkho, 30 tarik September jora o correction khenai rok tongkhe khemai hiye, tini chwng abono kok saiha, jodi tunang miha singkhe bono correction kheye joma rimaio. Aboni khe rong loge sapheklaio, thangnai 31 tarik August 2020 o chini songrongma brom gwnang Khonaram Reang jebabe bong aro customary law no twi sariha sorkar ni o, abole chwng mani maya, mani hinkhe 2018 o jokhon customary law pass wngkho o Khonaram Reang bini pet bai khe bo abo ADC o abo customary law pass wng phaimano chwngno se hand over ma khaina hiye bo abo Radhacharan Debbarma bini hiye bo application rimo tongo. 31 tarikh o khe bikhe abo customary law bo keha Bru Social Cultural Organization abo NGO CPM bai se wngma bui se bole hiye bo bikhe sapitang bo kau sakmani boni chini Bru manangni chini sudu Tripura thangya sara Bharat o je Bru tongnima chini mosto lachima sa ha bong abo swimano pherao lani wngtho. Sorkar no tre khe kabang chuo, sorkar jebabe process khe tongo, abo process dei kheno bono daidi daidi pairiye chini Bru chudri rokno bo buino hand over kheni wngtho. Hwnkhe char number rogo Bru songrongmani jaga Agartala o keha chini government, bortoman government, IPFT, BJP government, borokno mosto khe dhonnobad ma janao, borokni sokthai bai, chini dabi bai, aro keha girls ebong boys 100 100 jona khe tongmanima, aboni khe kam aro guest house and community hall. Aro bo chwng swithai chathai lilai guest house bo tongo, aboni loge kokma salaima community hall bo tongo. Abo jagano tangdi amani bak pandao puilao songrongma song sakthaimung bai, Bru manoni sakthaimung bai, sorkarni sakthaimung bai no aro o stone rok kailai chwng inauguration bo khelai paimon. Tabok khe hothat khe thangnai chini Honaram Reang songrongmani General Secretary sada kagos o bungsa ongchuk seal poto kwrwima bai khe aro o construction je tangnaima engineer rokno dorkhasto kaha riye objection riwi guno tini jora abo tang yakho. Amo ye Honaram Reang no thangnai 26 tarik June 2020 o Tribal Welfare Minister bai khe aro ringye hiya, ringye khuo Honaram Reang bung nije no thangye bung somoi sai phaio, 7 din ni bisingo chwng bono reply riye chini abo objection application no chwng withdraw khelanai hinwi bung sa phaimo abo minutes bo tongo. Tam jorao sombhoboto phiya khona chwng khemo khnaya to, jehetu tamo nukya khoba. Aro nukya chwng sorkar the kabojao abono daidi phut phut abo hostel no tangri paiye, jate chini Bru student khali mai de aro twi mai no, amo chwng bono daidi daidi paiye, aro tongma bebosta kheri hiye ma sao, mani khe bipod apod khlai chwng jokhon GB hospital ma thango, GB hospital bai jekhane abo hostel tanma guest house community hall matro yakung hing thangkho 1.75 kilometer se chalo. Aro ye bipod khlai jokhon thangkho chwng Agartala thang khe swithai chathai kwrwi ekmatro aro no tongo. Ta jekhane tangni himo abono chini bobishoto swithai chathai ni tangwi mano, obong tangwi ang thangni, abono chwng joto Bru manang no appeal kheyo, jate daidi daidi tangwi ni wngthok. Aro chini bwskango phaimai phaiha, jang chini Bru Social Cultural Organization ni Assistant General Secretary, aboni khe jang chini Korbuk Moyol ni Moyol Chaudhary, aboni khe chini Central Bru Social Cultural Organization ni Organizing Secretary, ang khe Korbuk Region ni Secretary, Bru Social Cultural Organization Tripura. Amo ye chwng joto bwskango kau thaha khe, buddhi thaha khe, Bru manao bikhe samung chari lai menai, customary law, aboni khe tei aro Agartala o hostel no daidi daidi pairiye, thaha khe chwng yakung yakung thaha khe bachale manbo pandao jotono phai ba khe chwng samung tanglaina hiya kahoye ronai kok paiha jotono khakchangya. Ma khe mo khe chwng nukha sanwi twiye. Tini Bru Social Cultural Organization Tripura totha BSCO Central Committee bai ringyaye ro chini Korbuk region no nukha sanwi twiye chwng bibhinno Bru development activities bortoman poristiti no twiye chwng nukha sanwi ni kokma lama salaiha. Aro bo je chini koyekta je point ba koyekta chini bono chwng bwskang ni bagwi chwng agenda hisabe chwng laha, jemon Padaibri festival taklai 2020 ro Korbuk o wngma kok abo Korbuk o no wngnai. Are wngkho juge juge jebabe Padaibri mela wng sa phaimo abo bikele chwng khemai siya, bani hinkhe bo bortoman poristiti, bo COVID-19 biaram ni bagwi taklai o social distance maintain khe mani bo pandao chwng state level je hodai bimo chwng juge juge chole sa phaima abo bikele khaiya. Ari bo chwng je 28 tomo hodai bi chwng palonai, abo social distance maintain khe no chwng taklai Korbuk o bo hodai bi mela wngnai. Tei keha kok khe chwng abo, aboni khe 3 number, Bru customary law no bortoman je sorkar jebabe to process khe timo, totha 2018 ADC o pass wng phaimo, abono daidi daidi samung chariye bairi mani bo pandao chini Bru no daidi hand over khe mani bo pandao chwng government o kabujao. Aboni khe 5 number, bwskang 2021 o chini Bru ni census khe mani bo pandao chwng protiti region no bono keha chwng komak seha, chwng bono bwskang 2000 ni March mas ni 31 tarik bisingo census complete khe kheye chini Bru wngsa jona klarok sa, abirok sa, abo chwng central committee no joma ri phaidi hiye chwng ro saklaiha. Tei keha khe chwng ro Bru songrongmani jagao Agartala o boys bwrwi rok tongthai 100 jona, chwla rok tongthai 100 jona, 200 jona ni hostel, aboni logeo Guest house, mane chwng aro tongma chakma, aboni loge o community hall khoma salaimani bo panda o sorkar, bortoman sorkar, tabuk je bortoman sorkar, IPFT BJP jut sorkar, chwngno aro rang riha, tamni hiye aro chwng slung rok kho kailaiha, 2018 o bo se, hothat khe chini songrongmani secretary, brom gwnang Khonaram Reang, bung blank paper bai khe sada kagos o aro tangniya hiye aro bung tao objection riwi ma bai, taung jora o aro samung choliya kho, chwng bono sorkar ni kahogo daidi daidi bo koyekdin bisingo samung start khainai wngtho, joto chini Bru porinaini chaiha rok aro o tongthai jaga kaham khe maiye, bwskango bisoro kaham khe porinani sujuk riya wngtho, akhe abo jehetu jaga bo GB hospital bai bisi chaliya, hing thang bo je chwng 2 kilometer se, joto GB hospital o bipor klai se ma thangmo ba, amo jehetu aro o chwng bipor aro bipor klai tongphu o, koha konwi chwng sa sanwi, aro o mangma khe bathak ma thumo, ba aro je chwng koma salaino community hall, abono phano daidi daidi tangye pairi thungwi chwng sorkar thio kabao. Tei keha kok, abo khe chini Bru Shoronarthi hinwi pai tongo IDP, borokno central government ebong state government ebong Mizoram government, aboni khe joto miliye je settlement ni bagwi je chongmo ba kheha, abono daidi daidi protiti aro je Shoronarthi hinwi khe tino borokno abo poribarno forest patta 25 kani khe soho rikhokye borokno daidi daidi settlement kheni wngtho. Aboni khe tre keha point khe, 8 number point, COVID-19 tamo je poristiti biaram chole tongmo, bo COVID-19 no chini Bru manung sara Tripura phaiya, sara Bharat o joto Bru tongnaima borok khe chwng kok saio, joto Bru chwrai hidi hukra tongnai rok mask bebohar ma khenai, abono social distance kheye chole lenai, abono chwng kok saio, jotono khulumkha, o tre khe kok tongphikho, tre khe kok ro thangnai 31 August 2020, aro o chini brom gwnang Songrongma Mthoni General Secretary, jebabe bo TSQ, bo je NGO no CPM ni dol bai khe customary law snamo, abo chaya hin samo, abo kokno chwng protibad ma khaio, abo kok bini abo kok chaya, tmani hinkhe 2018 o jokhon bo customary law pass wng phai phuo, arphuo brao nije se customary law ni abono maya mani bo panda o brao aro Radhacharan thing application rimo tongo, abo proman pho banai thio tongo. Amo ye tabuk abo khe brang lapini he baji sokni tongmo, miya khe 31 tarikh o khe abo brang lani himo pass wng phaimo, ADC o pass wng phaimo se, ta khe abo khe CPM ni dalal rok soimo himo, abo chini Bru man BS rok soimo himo, abo totally chini Bru ni bagwi birat ekta khoti. Abo khe Agartala je tangri ang thangmo, abo je hostel o je chini Bru tongma, abo chini Bru ni bagwi birat ekta khoti wng thangha, abono chini Bru mano no chwng kabao, jate Khonaram no pho daidi tarekman bebosta khedi, sorkar thio chwng dabi kheyo, daidi daidi bono tangriye khali wngnai jate aro chini satro tongye pore maimo abo bebosta khini wngtho, aswk sono jotono bo kok je chwng uansuk laimano, srai srai khe samung charekman bo panda o jotono tongye, jotono khulumye rono kok paiya. क्षेत्रवासियों को नमस्कार। मैं कहता हूँ, मैं BSCO organisation की कल्चरल सेक्रेटरी हूँ। हम हर साल BSCO Bru socio culture organisation हर साल होजागिरी फेस्टिवल मनाते हैं, पर इस साल हम उस तरीका से ये सेलिब्रेशन को सेलिब्रेट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कोविड-19 के कारण हम ये परमिशन गवर्नमेंट से अलाउ नहीं है। तो हम इस जो हर साल करके आया, हम ये जो सेलिब्रेशन है, उसको हम सिर्फ सेलिब्रेशन करेंगे सिर्फ अपने ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स को लेके। हम पब्लिक के लिए नहीं करेंगे, ये सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही रहेगा। Social distance maintain होंगे, बहुत सारे गवर्नमेंट के जो रूल्स है, वो उस रूल्स को हम लोग फॉलो करके इसको सेलिब्रेशन करेंगे। ये ऑल त्रिपुरा का जो हमारा बीएससीओ ऑर्गेनाइजेशन 2 दिन ये करबोक पांजीहाम स्कूल की जो हॉल है, उस हॉल पे हम लोग 2 दिन मीटिंग हुआ है हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन की मेंबर्स को लेके। ये डिसीजन लिया गया है उस सेलिब्रेशन के लिए। और 2 नंबर जो पॉइंट है, हम लोग यहाँ पे डिसाइड किया, जो त्रिपुरा में जो रियांग ब्रो है, वो पिछले बार भी हुआ सेंसस बहुत, फिर भी जो अपडेट के लिए हम लोग सेंसस फिर से करेंगे, ये हमने निर्णय लिया है। और मतलब हमारा जितना भी रीजन है, हम लोग एक रीजन है ऑल त्रिपुरा में, उसमें हम लोग हर तरीके से सेंसस को कंप्लीट करेंगे। तो third number point पे हम आते हैं, अपनी डिस्प्लेस्ड पीपल, जो मिजोरम से ब्रू रियांग आए हैं त्रिपुरा पे, बहुत साल ठहरे हुए हैं, कई मतलब जगह जमीन कुछ ठीक नहीं है, जो पेपर्स वगैरह वगैरह, तो उन लोग को हम सरकार का गुजारिश करता हूँ कि ये जल्द से जल्द इसको मैनेज किया जाए, क्योंकि जो डिसीजन लिया गया है, जो इंडियन गवर्नमेंट और त्रिपुरा गवर्नमेंट की जो ये कार्य हुआ है, उसको जल्द से जल्द सेटलमेंट हो जाए, यही रिक्वेस्ट है। और चौथे नंबर पे आते हैं ब्रू कस्टमरी लॉ को, लॉ जो एडीसी की ओर से पास हो गया था 2018 में, लेकिन अब तक हम लोग उसको जो हमारा जो मतलब हमारा कल्चर में जो जितना भी विचार, जितना भी समाज में जो कार्रवाई होता है, वो हैंड ओवर करने के लिए, तो उसमें बहुत सारे लोग बाधाएं दे रहे हैं। तो हम लोग चाहते हैं उसको जल्द से जल्द हैंड ओवर किया जाए, जल्द से इस इशू को मतलब लागू किया जाए। तो यही रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट को, क्योंकि डिपार्टमेंट ने भी एडवर्टाइज दिया हुआ है उस पे, तो कुछ लोग उस पे रुकावट डाल रहे हैं। सो उन रुकावट, वो पॉइंट को नजर दे, गवर्नमेंट ने तो ऑलरेडी डिक्लेयर कर लिया। सो वही रिक्वेस्ट रहेंगे कि ये जल्द से जल्द लागू हो जाए। तो 5 नंबर पे आते हैं। तो 5 नंबर पे हमारा पॉइंट आते हैं कि वो जो ब्रू सोंग्रोमा, मतलब हम लोग पूजा करते हैं रियांग, जो पूजा करते हैं सोंग्रोमा, उसको मानते हैं, वो एक देवता होते हैं। तो उनकी संगठन के नाम पे एक जमीन सौंपा गया गवर्नमेंट की ओर से बहुत साल से पहले। तो उस पे जो डिपार्टमेंट की, PTG, PRPTG department की ओर से वहाँ पे रहने के लिए गेस्ट हाउस और 100-100 स्टूडेंट का boys and girls उनके लिए दिया गया है, रहने के लिए वो प्लेस और जो हॉस्टल है वो बिल्डिंग बनाने के लिए, घर बनाने के लिए दिया गया है। लेकिन कुछ जो उस पे जो जितने भी उस पे जो हमारा संगठन, जिसको भी दायित्व दिया गया है, वो लोग की थोड़ी बहुत प्रॉब्लम के कारण वो हो नहीं पा रहे हैं। तो अगर वो सुविधाएं मिल जाए तो जितने भी हमारा गांव से जितने भी लोग हॉस्पिटल जाएंगे या फिर कुछ पढ़ाई करेंगे, वो लोग वो प्रॉब्लम को सॉल्व, वो जो प्रॉब्लम है, जितने भी गरीब लोग हैं, वो लोग उस पे रह पाएंगे, उस हॉस्टल पे, या फिर जो हॉस्पिटल पे जो जाएंगे या फिर पढ़ाई के लिए सब कुछ सुविधा हो सकेंगे। तो हम लोग गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट करते हैं, वो जल्द से जल्द वो कंस्ट्रक्शन को शुरू कर सकें। तो यहीं पे आते हैं हम लोग, जो गवर्नमेंट के रूल्स के मुताबिक कोविड-19 पे social distance maintain रखने चाहिए। तो हम लोग सोशल डिस्टेंस को मेंटेन रखते हुए हम लोग ये 2 दिन हमारा ऑर्गेनाइजेशन का मीटिंग, हम लोग उसको मान के हम लोग ये मीटिंग को सिद्धांत लिए। नमस्कार।